انا رجعت لي مشي طاح في الشبه مان هاني ما زيرون اللي برشي ديجا دو سون هاني بدات كلها مكسرك يقولوا مكس هاني بدات كلها مكسرك كلها ما وراك بياكل كسرات بياكل مشارك ياكل كنزير ولا شي طول لا لا قيد لا قاضي يا شوي ليني ديني مشي Il commence toujours comme ça, Zama, pour me déstabiliser. Tu sens que tu es un terroriste. Tu vois, tu es un terroriste. Direct. Sans pitié. C'est moi le cauchemar de Fahad Mehni et du Maki. Un amal. On est bien d'accord. Ah. Avec le gibbe chadili, il a le menouen. À vie. D'accord. Déjà, tu commences à me. هاد السكرام اللي نارني مي والله مثل ريوسي ما يديستابيليزي الو نزول في الاكوان انت نزول في الاكوان السلام عليكم خاوتي جزائريين وين راكم فوالا اليوم نهضر لكم شويه على لي تيروريست تاع الماك ونجوز لكم لي فيديو انا ما نهضرش في الفيديو عمري ما قلت حاجه ما اكزيستيش انا ماشي كيما هما واش يديروا يخلقوا العجب على الناس دونك بورو نورمال بورو سي سال بوليتيك الناس تدير في البوليتيك لما كيدير في البوليتيك الماك سي با موفمون بوليتيك سي تا موفمون دو مانك دو ريسبي سي تا موفمون دانسولت اي لا ماسي كاع لا مرد تاع لا كابيني لنا با دو ميليتون انتيليكتويال ريسبكتيو ما عندوش يا خويا بالك برك تغلطوا تحسبوا القبائل كاع كيما الماك بالك وراك سي بور سا جو مي سو بيرمي دو بارلي وانا راه قبايل خاوتكم راني ندور في الجي في تيزي وزو في بويرا راني نشوف رانا كاع خاوة حنا سي لو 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 بروجي تاعنا سافي سي كوا سي لونيون انتر الجيريا وانا توت اون ريفوليسيون افير سي توت اون ريفوليسيون افير اي سيت ريفوليسيون بور كونستيتيو نوتر الجيري سي لا مان دون لا مان نحيو هادي لا ان ولا الراسيزم اللي ما يسواش اللي ما يصلحش راني نعيش في لونفير راني نعيش معيشة ان ايماجينابل مي جو لاكسبت بور مون بيي ما تشيش سميت هادو اللي راهم يسبو يفشلوني ما يقدروش يفشلوني هاد الايامات ما درتش لي لايف ما عنديش لا كوليكسيون دروك عندي لا كوليكسيون سي تو لي جور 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 والله ما نحبس حق لي ماتوا على العالم حقا هادوكم مالينا اللي راهم اللي راهم يسبوا فيهم صباح وعشية ماني طالبهم ماني طالبهم هادو رايحين يجيبوا الخسارة كبيرة لا كبيري لو بوبل كبير لو بوبل الجيريان لو بوبل مزابي شاوي تو سكي سبونجي وما نخدمهمش طريف لازم نكونوا لا مان دون لا مان بارطاجيو يا خوتنا بارطاجيو ماكسيموم باسكو اليوم اليوم نخرجوا من عقلهم اليوم راحوا تشوفوا العجب ما عملش وعدتكم بربي يعني سوربريز نقراف نقراف السوربريز اي جاسوم مي ريسبونسابيليتي على بالي على جلسة سوربريز ما يقدروش يديوني الحبس ما يقدروا يقتلوني عليها انا اليوم نسني موناري دمون الى راكم رجال كما راكم تمراسيو فيا صباح وعشية الوغ اليوم نعطيكم طريحة تاع الكلاب حاشا لي راهم يشوفو راهم يتبعو فينا داكور ان شاء الله هي فرحتنا اللي راك تتبع نوريلك شكون عندي راسي
انت كاع الكلاب تاعك. لا بروميير دي شوز جو تيان ا باسي ان غران بونجور ا مامي احمد بوركاس مي سانسير كوندوليونس مات باباه الله يرحمه ويوسع عليه. كوراج خويا احمد كوراج سي مامي. دوزيام جو باس ان غران سالو بور ان غران ميليتانت لكس ميليتانت دو ماك ميران كناش كي سو تروف ا لوبيتال اكتويلمون اس ديف كار بشفا ربي يجيب الشفا ان شاء الله. فوالا يا الخبر الله نخلي لهم شي ما تشوفوا فولي فان شونسون جات لي شونسون نفعه تاع معطوب في راسي ماشي لا شونسون تاعي لا شونسون تاع معطوب حبيت نخدمها مي خلاص دخلنا في الحرب في الحرب ما بقاتش هيا نخلي موندو دو كوتي اون فيرا بلو تار بوتيتر ندير بسي حتى الماء وي خوا قلت لكم مليار دو فوا هادو سي زيكستريميست تيرونيست اللي راهم يلعبوا بالناس بالحياة تاع الزوالية. راكم تشوفوا اشحال اللي راهم يطيحوا للحبس وهما راهم ترونكيل في ليترونجي باسكو بور او يسون تا لابري اه يسون فرونسي او فيت اه وي يسون فرونسي. Le problème de notre jeunesse qui est en train de tomber, ça c'est un message très important à faire passer au peuple en général. À la belle comme je l'ai dit, il y a fait le HEPS, et bien c'est le MAC. Il y a beaucoup de gens qui ne savent pas lire en terminale, de comprendre c'est quoi réellement la politique du MAC. Ou le but de terre, c'est quoi? À force, il y a des militants. En prison, le commerce marche à merveille. Les cagnottes, tout ce qui sont suivis. Ça, c'est le premier point. Le deuxième point important, c'est pour, ils poussent les jeunes à tomber en prison. Pourquoi? Pour créer une haine. Les Kvayl, ils disent aux gars, « Rahm la mahgouri, rahm idoufin al-habs » tout ce qui sont suivis. Parce que, moi, je vous parle toujours avec des preuves concrètes. 1 plus 1 est égal 2, est égal pas 3. Comme plusieurs militants, les mahdash alayhom siwil, le journal électronique du MAC, le procureur très bien. Vous faites pas sur l'âge. Un jeune quand il est devant les magistrats. Il goulho, est-ce que c'est vrai? Est-ce que t'as bah fait le MAC ou là? Le jeune il goul là. Et c'est vrai, il y a des jeunes qui ne font pas partie du MAC. هما يضربوا في يدخلوا للسيوان يصيبوه ماشي الماك يطلقوه الماك واش يدير بور اون فرونسي سي جون لي بوفر مساكن لي بوفر لي بوفر مالور ما عندهمش مي با لي مويان بور بيي ان افوكا كومون يلي بوس اتومبي ديك ان جون يطوم ديك ان جون يطوم كي كون ديجا هدرت عليها ومازال نعاودها باسكو سي تان ميساج امبورتون اترونسميتر Le vice tiens, le maquin a par cœur. Un jeune, avant qu'il arrive devant les magistrats, devant le procureur, on va faire si vous voulez, flèche de l'UFNL, kidnappé par la gendarmerie coloniale, dans son domicile, etc., etc. Allez. Après les magistrats, il chauffe au fils, et oui, ce que fait le jeune, c'est confirmé, c'est un maquiste. Hein? Elle a fait l'as, je tiens vraiment à passer un grand bonjour à Nadir Chilbabi, c'est un ancien militant, il a fait 15 ans de militantisme avec le MAC, le Hag Nhar Wilfton, Mergbelli, Had le mouvement Yalatifia Star, et je veux de Rouhou, redoux sous contrôle judiciaire. Redoux sous contrôle judiciaire, maintenant voici le Habs. Sinon le reste, c'est le MAC qui le fait tomber. Mais il y a deux buts importants, deux objectifs. Tafrahet Mahni. Deux objectifs importants. Le premier objectif, pour faire marcher les cagnottes, parce que le Khabar M. Kinaragdin, il y a un peu de Le deuxième objectif important, de créer une haine. Aujourd'hui, comme ils l'ont fait pour moi pendant deux ans. Pendant deux ans,
لان مانيبيلاسيون يقول انا نسب القبائل هادو كثر من لي تيرورست تاع 90 باسكو بور او سي لي كي كونتر لو ما كي ني با كابيل انا لا كابيل جلي دون مون سان جامي جي تراير مون بوبل كابيل اوجوردي جي فو دوني بروف غراف دونجوروز الناس دوك كاينين الناس لي سبولي عند الهوا لي روش يكره لا كابيل جام لا كابيل اي جام الجيري جام لا كابيل جام مون الجيري ويبدو زعما يجبدو في الباسي وي اون ايتي توش دون لا بوليتيك سي تو تافي نورمال اون ايتي توش كونتر لو ريجيم 30 مليون دالجيريان لي 30 مليون لي سبو البوفوار يروحو كاع الحبس سي سا لالجيري سي با لالجيري دوجوردي سيتي لالجيري دايير هما تو سامبلومون بور ميتر ما في اون دونجي يعني باش نقولكم هادي سي ديمونستراسيون كو لي ميليتون دو مارش اوفيسيالمون سي دي ميليتون تيرويست لو كان جاو عندهم النيف جو تاتاك بوليتيكمون باسكو درتو فيا عجب واش جاب حاجة أخرى في اللعب ألور دزو معاهم ومو جاسوم مي بروبو جي توجور اسومي اسكو جو في vous êtes en train de me faire de la pub gratuite avec plaisir vous, bientôt vous allez atteindre mes esclaves quand vous avez compris votre président parce que moi je suis réaliste et je suis bel qalb et je suis chez moi dans mon pays et je suis fier je suis fier je suis revenu dans mon pays d'origine c'est l'Algérie et la Kabylie sans plus Thomas ne prend club قول له واش تحبوا داير جو بروم يا خاوتي ما نسمع الله حتى تا واحد جي دي جون كي سون اوكي كونت يا كيلكو شوز دامبورطون يردو دو كوتي نسمعو جي دي طون موا ا بيردر بو سي تيرونيست ا فوتر افي جي اوتر شوز ا فير جو بريبار لو نوفال البوم جو بارل افيك دي جون تري انتريسون دون لو بيي باركو جي ايكوتي ا بيردر مون طون ا ايكوتي سي تيرونيست هاو بدلو اليوم ما بدلو البارح واليوم بدلو شويه لا تاكتيك اي جو فولي بارلي دو سا اون بلوس اي ساتاك ميتونون اون زارتيست سي غراف اللي عندو اون فيديو وين فوتو معاهم قبل افون 2019 افون 22 فيفري راهم يبيبليو فيها علاش باش ما يدخلوش للبلاد شوف الحركيزم نتاع فرحات مهني لو كان جا راجل كيما هو كيما لي ميليتون تاعو واحد مسكين غلط تصور معاك باراكسيدون علاش زعما تفضحو دوك بور كي شونتور كبير اي ميتون با لي بيون الجيري فوالا بلي ماشي هو ما حبش يروح وحدو يحب يدي كاع لا كابيلي معاه هو على بالو 70 سنه كيما قلت لكم بقالو فيراج وحب يدي كاع الزوالية لي زارتيست لي زاكتر اي دي كاع دي كاع شنو العبش اي ما يخلع حتى واحد من واحد كوم تشوفو هاهم لي كلي براتيك جو دينونس مو جو تاب لو فون دو لا شوز اليوم جي في دي فيديو سور سارتان زارتيست جو سيت با لي نو مبروك عليكم ليتيكيت تاع فرفاح اي يا بيرسون كي بو مدير لو كونتخيغ جي دي بروف Toutes les pages de la marque compressive gérée par le voix de Smoul Vez Atbraham, un militant serpent, c'est lui la tête du Mac, et Farhat en personne. Gardez les pages. C'est Farhat qui donne l'ordre de publier quoi que ce soit. Après, vous le voulez? Non, c'est des militants. Mais donc là, t'es comme la contradiction d'eux. قبل ما يطيحوا الحبس سيرتا يقول لك نو سي دي سامباتيزون اي سون با ميليتون ستريكتوري سا سي لونجاج دو ماك على بالكم قاعد اللي ما على بالوش به يتبع لي فيديو تاعهم تشوف الكتب ولي كونتراديكسيون تاعهم دونك سي با ميليتون دو ماك مي قبل ما يوصل اونتر لي مان دو بروكيرور سي ميليتون دو ماك سبحان الله فاكروار مانتونون اسي تيرورست على لونتاج هو اللايف تاعو فرحات مهني البارح الحق قال لك موفمون دو بي دو توليرونس حنا
On n'est pas violent, on n'est pas des terroristes. Alors, on a fait comme la preuve, c'est Fahad Mahni, ces militants, ils ne sont pas terroristes. Il y a que Goutre, t'as les Goutre. Tes militants, ils ne sont pas terroristes. Nous avons dit, mais quel badaïa, alors, vous faites Tunis. عندو عليه هو يمنا سيفيا وزعما درك هرب لفرنسا سمعوا واش قال لي مي ما كاش الحياه يا خوتي الله غالب شكون بجد مو فار باسي صح يا دي مو فيلغار لا فيلغاريتي سي بروبريتي بريفي دو ماكانافال داكور الماك فيهم غير تاعها ما يعرفوش يهضروا بوليتيكومون بالقدر ولا سمحوا لي الا كاين لي مو فيلغار هما ديكم سمحوا لي مي سمعوا التيروريست التيروريست مي اوفيسيال شوفوا اشفر دعاجي روح سال زهر روح سال زهر فوق كان عندك لما لا سيكوريتي وقاك يخدم معي ما كان وين كان ديريكت لا شفت اشني عندك كيك فرنسا في الكراج لابارتمون ديو زز عشوروق نهار نهار الدولار سنجت كيلو وانت تعرف واش دعاجي يرقص لا يرقص لو كان تعرف كذا وحدي أكسر من عسكرة تكيد الدنيا أكسر من نقطة لا أكسر من لا هيك شيء الدنيا خطا لا من يشيني يا بط أوكي يا شيني وانتي فين كان خرافة ليش لا يا وانتي فين أي خرافة ليش لا هي اللي ترجعك لكن هي خطا في ضراء القيمة ليش لا من شاء الله رايدس أخويا أكيد أنا ربي شغلش أقلت دلوان في الناس فعل للشخص أما تشيني جستيس عباش أبدي بلاكي كانوا تصار على حاجة سمعت واش قال قال لك راك تخبى في عرجي يجيو لا سيكوريتي يديوك للشروق يديوك النهار شو جامي باسي على النهار شو جامي باسي على الشروق جو في لانترفونسيون ا ديستونس اي سي دي شين دو مون بيي J'ai vu la majorité des cabines n'ont pas accepté. Et pourtant, toutes les chaînes m'appellent. Je ne l'ai pas fait. Je n'ai pas fait parce que pourquoi? J'ai mon Facebook, ça me suffit. Ça, c'est le premier point. Et je ne suis pas venu pour me faire de la pub. Il y a terroristes. Moi, je ne suis pas là pour faire de la pub. Je suis là pour défendre ma cabine. Les habitudes de l'ouest. Les habitudes de تديوها للموت غادكم الحال باسكو جو ديفون لا كابيلي غادكم الحال باسكو جو دي لا فيريتي او بوبل كابيلي كو زاد دي تيرورست وزاد دي تيرورست الا دي الا دي راك تتخبى اخرج وتشوف كاين قبيل في الجزائر كاش واحد شافني هنايا عيط له قالوا شفتو في اودان راني في اودان وي راني في اودان J'étais à Bouira, j'étais à Tézéouzou, j'étais à Larvana, j'étais à Dmidouala, j'ai pas rencontré un maquis terroriste d'existographie Facebook. Toi qui dis, tu m'as invité de venir en Tunisie. Alors je t'informe aujourd'hui, cher terroriste, il y a des gens qui sont venus. Les subitons bin Mato Mabani. Houchaouli que la Tunisie me s'approche. Et moi, si tu es un homme, aujourd'hui je peux le dire. Il y a un an et demi en arrière. Je t'ai pas contacté en privé. T'as été un homme de me répondre. Tu m'as pas répondu. Maintenant, tu es à Paris. Il y a des gens qui vont t'offrir un bon café à Paris. Mais moi, je me rabaisse pas à ton niveau. Moi, je suis pas un terroriste. Mais il y a beaucoup de gens qui m'ont parlé de toi. L'insulte. Des mamans. Kabyle. Chaque Kabyle qui est contre le Mac. Tu traites sa mère. Tu traites sa mère de tous les noms, et toi tu es le Kabyle, toi tu es pour la Kabylie. Vous voulez vraiment le bien de la Kabylie, les esclaves de Farhat?
Moi, ça fait 2 ans. 2 ans, vous m'avez traité de tous les noms. Ma cache à jamais ma gotoèche. Goûter les 4 DS. Allez, c'est pas grave. Il vaut mieux d'être un 4DS qu'un terroriste. Au moins un 4DS. Il fait sa vie avec les services, mais il ne tue pas les Kabyles. Un 4DS, il n'est pas là pour tuer les Kabyles, comme vous êtes en train de faire, ce que vous êtes en train de faire actuellement, d'envoyer tous les Kabyles en prison. Ah, les Kabyles maintenant, ils commencent à se rendre compte, c'est qu'il est lâche. Nous disons, un club, pour la Turquie, voilà, il y a des gens qui disent, سمحوا لي برك شوفوا هنايا واش قال هذه الكلبه باش نبينوا برك الفرحات المهني تي ميليتون سون تيروريست ليتا الجيريان اي لا ريزون اي لا ريزون دو فير سو دو كار بريزيدونسيال كو فوز دي تيروريست ماتنون يا بلو دو بيتي بور فو الريس الجيري فا تري بيان ليمسي الي انيورون سكي سباس دايور اي بو سون فو لي خيف الجيريان ليكزيست با دايور Ou là, les Mazel peuvent s'organiser, être comme zéro. Voilà, mais vous inquiétez pas. J'ai. Des chanteurs tels que Takfarinas, Amstahan, tels que Boutchel Romir Nait Mgillat, Boutchani, parti politique, Jirin, Kouada, Vik, Kouadan, la société. نهني لي بارتي بوليتيك ذي قواذن ني قواذن الا ان ثوران فرنسا الكوفيرنمو الكوفور اكتويال شو موري لا فيك ليديكاسيون دو ما مير دو مون بار الا عندنا بيت دا باتون اي خطر العريسون ودي تشرم الخالد سي بلعباس او ديت شهر سي بلعباس دوهر يكون ويسايث وقاس زنز لي بريزيرفاتيس اللي هي خمس طوابل تخمم لي بريزيرفاتيس زنز لي بريزيرفاتيس سمحت لي الحاجه العالي الى بغير موت سمحت ولا داغي داينا اللان داينا اللان بي فوالا دي شونتور دي شونتور تلك تكفاريناس معليش سمعتوا يا ناس بيان هذا امشي فرحان قلنا سي سي با ان تيروريست لازم تقولنا نحوس برك على واحدة لا فيديو الي تري تري امبورتونت داكور مي كاين هذا الميساج هذاك يا سعدي غادي باس بشاني شويه اوكيبي سي الخدمه يوم بلي ساكن الدراجي تقل ما كان وين يخمن الستوب ماشي الريكول مي كاين ماشي الريكول بغا ما نبغى تخدم اون فافو كرازي اون فافو كاربونيزي موزالي ديسباريتر كلاتموسفير كاريمون كاريمون المرخص ليون فاساد دين بابات ولا ان كلمه لا اون فافو كاربونيزي On va vous tuer. C'est la signification, c'est ça. Celui qui touche à son président. Monsieur Farhat Mani, est-ce que ça, c'est du terrorisme ou pas? C'est la question la plus simple que Amero je te pose. Là, on revient à Farhat Mani en personne. Il y a quelques années en arrière. يكون الاحتلال دونك جاسوم مون الجيريانيتي ابارتير دو مون الجيريانيتي دو مون اسلاميتي اي دو مون راديتي يعطيك الصحه نروحوا برك كان عندي واحد المطرب هنا مطرب يغني بالعربيه واسمو خليفه احمد تعرفو نعرفو شكون ما يعرفش الاستاذ وكان في الستينات غير هو اللي يجوز في التلفزيون معليش هاك اليوم جبت انت ياك كل واحد ودو الدور تاعو اه وي اما نفوت الان الاغنيه تاع Il assume son amazérité, son arabité, son islamité. Mais ce n'est pas le cas sur le terrain. Démasque-toi, M. Farhat. Assume ta responsabilité. Tu as créé des monstres pour combattre tes propres frères kabyles.
qui sont contre toi. À chaque Kabyle qui te dit la vérité, tu le traites de Kabyle et de vendu. T'as pas honte. Je sais très bien, dans tes interventions, tu maîtrises très bien ton langage. Tu as la même façon de parler que Abbas et Madani les années 90. Mais le message à tes militants de terroriser la Kabylie, de terroriser les Kabyles, elle est en marche à 200 à l'heure. Alors tu assumes tes responsabilités. Il y a des hommes dans cette Algérie et surtout dans cette Kabylie. La Kabylie veut pas de toi, ni de tes militants. Vous êtes la honte de la Kabylie. Arrêtez de parler au nom des Kabylie. Je vois tes interventions, je les suis de près. Tu parles plus au nom du mal, tu parles au nom de la Kabylie. Il t'a pas honte, encore une fois. Ces derniers moments, à chaque fois, tu fais un rassemblement, zéro Kabyle. Zéro Kabyle, c'est toi. Zéro Kabyle. T'as fait Stalingrad. Je le dis, je le redis parce qu'il est intéressant, 150 personnes. T'as été en Suisse, 20 personnes. T'as tenté de manipuler la marche du 10. T'as pas réussi. Alhamdulillah. Là-bas, il y avait des hommes, des femmes qui sont conscients du danger. Mais aujourd'hui, le peuple kabyle, les kabyles en général, ils doivent comprendre. Il y a un danger qui s'approche. Il n'y a que moi qui vous attaque sans pitié. Il n'y a personne d'autre pour le moment. J'espère que les Kabyles vont réagir contre vous et contre vos militants. Parce que je sais que ça va faire beaucoup de mal aux Kabyles. Si tu as voulu, si tu cherches à refaire le 63, là où je suis, témoin, vivant, orphelin, j'ai perdu mon père en 63. La Kabylie a perdu 497 cadres de la révolution algérienne en 63. Tu veux refaire le même coup avant de partir? Eh ben, crois-moi, je te donne ma parole d'homme. C'est toi qui vas partir avant. C'est toi qui vas payer le prix bien avant. Le peuple kabyle. Le peuple kabyle, il est là. Il est algérien. Il est fier de son Algérie, de son amazérité. T'as chargé tes militants, tes chiens de militants de me traiter de tous les noms complis, payés. Aujourd'hui, je vais te le prouver. De quoi je suis capable? D'escroc? D'un bâtard? T'as pas honte à ton âge, 70 ans? Tu joues le jeu d'enfant? T'as pas honte de leur dire tout ça? Compris le terroriste Mouloud Jabla, toi, je passe pas tes vidéos. Toi, c'est la semaine prochaine, mais on va prendre un café froid tous les deux. C'est bon. Tu as le temps de rajouter encore deux, trois live contre moi. Avec qui t'es tombé? Avec qui t'es tombé? Tu vas le payer très très cher. Je te menace pas. Tu vas payer tes propos devant le tribunal. Toutes tes vidéos, ils sont là. Crois-moi, sur la tombe de mon père, tu vas assumer tes propos et tes accusations et tes menaces, Monsieur Jabla, terroriste du Makanabad. À partir de demain, mes chers frères et sœurs, pour que ça va rester dans l'histoire, à partir de demain, tous les soirs, maintenant j'ai la connexion, je vous fais un live et je vais vous raconter l'histoire avec le Mac, comment ça a commencé dès le début. Chaque jour, je vous fais une heure. Et on suit jusqu'à cette seconde. D'accord? Alors, vous pouvez me traiter de tous les noms les marxistes. Moi, je suis kabyle. Vous, vous n'êtes pas kabyle. Je suis un garçon de bonne famille, mais vous n'êtes pas de bonne famille. Parce que les personnes de bonne famille ne manquent pas de respect de cette façon à leurs frères. Tu as massacré tout le monde. Monsieur Farhat Mehni, le criminel, tu as massacré tout le monde. Et en plus, je te pose une question à toi. Je sais que là, tu écoutes. Dis au Kabyle qui t'a supplié pendant des jours et des jours, qui t'emmène
juste 7 mois après l'assassinat de 128 morts dans l'encontre avec Toufik. Toi, tu as dit au Kabyle que c'est Toufik qui t'a contacté. Toufik t'a jamais contacté. Tu vois, je vais revenir sur ça. Aujourd'hui, je dis rien. Je suis Farhat Mehni, les preuves sont là. Tu es mal tombé. D'accord? Mais les insultes, le manque de respect de tes militants, à mon égard, devant ma famille, le manque de respect n'est jamais je vais te le pardonner. Jamais, ni toi, ni à tes militants. Je suis capable, Inch'Allah, il n'y aura rien de rien, mais je suis capable de vous combattre même autrement. Mais là, je suis là pour combattre le MAC à Laval et Farhat Mehni en personne. Vous m'avez traité de tous les noms. Tes militants étant traités, ils m'ont traité, pardon, de tous les noms. T'inquiète pas. J'ai une force morale. Je ne suis pas comme les autres chanteurs. Vous inventez des trucs sur eux, ils ferment leur gueule. Non. Non, pour moi, c'est de la lâcheté. Il faut dénoncer ce mouvement de lâches, de criminels, d'assassins, de terroristes. Moi, je suis algérien, un nazir. Voilà. Regarde. Tu le vois, ça? Ça, c'est mon identité millénaire que je respecte. Je vous embrasse. Celui-là, je l'embrasse. L'arham shuhada. L'arham, Allah yarham, 1 500 000 shahid qui sont tombés pour cette Algérie. Ça, c'est mon drapeau. Ça, c'est mon drapeau. D'accord. Mais, une chose est sûre, pour que je te prouve aujourd'hui tes actes terroristes, et suivez-moi, mes chers frères Kabyle, dis-moi ça. Ça, c'est quoi? Ça, c'est pas le drapeau Kabyle. Ça, c'est le drapeau de Farhat Mehni. Choukou Maya. Voilà. أجل كذا يا رملي هرج يا رملي هرج وين يبغى هذه الصلاة وقبل كذا الصلاة ليه حد يحرق القبيلة اللي حرقوا Celui qui veut cramer la Kabylie, moi je le crame. Ah oui. Il y a des gens qui ont dit qu'ils ne sont pas les gens. Ah oui. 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 كرهوا بها القبائل 40 و 50 € انكار ديدونتيتي كاين ميم با فالا وبهذا حبيتو تدخلوا كاع لا كابيلي الحاج فيف لا كابيلي الجيريان جو سوي لا على ديفوند جوسكو بو بونوس تو الموند بون نوي ا دوما ان شاء الله جو سوي توجور لا اوفار